into eyenzekileyo uThulani udutyulwe wabhubha ngamapolisa asesazi isizathu ke umdubula kwawo amka nomzimba asikamboni asibani bukwephi emoshwali so bawubambele kuwo umzimba kuba besithi basaphanda esingazi uba kuphandwa ntoni so besicela uncedo apha kuni uba sikhululelo komzimba thina sixakwe nokuphendula ebantwini sithi uzangcwatywa nini ngoba bakasinika into iclarity babenze ntoni kwaye babone ntoni silapho ke ilapho ke bhuti ingxaki yethu into enzekileyo apha sidutyule uThulani apha endlini udutyule uThulani ngaba amaxesha abo2 ekseni amapolisa zanganiqonqoze zangathini na kuze sikwavulele akhabi icango kanje banibone icango nencence ngoku igate le yasikwa ichain akhabi icango bangena apha endlini aza kwecango mna ke ndilala kule kamera ndaxa ndiphuma ndiziva ngikhatha icango ndaphuma ndathatha ndalaliswa abaphantsi apho kwelicala apha ekitchen ndalaliswa apha ekitchen mna kwathi mandilale ngesisu ndalala ngesisu ndafakwa iilantuka ii-cable ties uba ndingazibona ngesandla zamkayo yho ii-cable ties ezazintyapho ndazandifakwe kanje uThulani belele kwi-room Uthulani belele bed belapha nansi ibed banayibona nansi belele apha zimbombulo ezibonakalisayo uba ebesebhedini nali igazi likaThulani hayi noba asizuziveza nonina thikazi okay asilikayo yeah nansi indawo belele kuyo uThulani ibed nansi ibed ibilele apha kule ndawo ibed kaThulani sure this is to prove uba uThulani ebesebhedini udutyulwa kwakhe khanga akuthiwa ube because nani namuntu unayibona akomntu ubonayo uba akomntu nampo ebhedini man belele apha uThulani qha udutyulwa apha ekamereni uThulani mhlambe omnye umuntu uzawubuza uba ngaba sede adutyulwe nje uThulani ingaba mhlambe ibingumuntu ostoti uThulani akostoti uThulani akostoti uThulani akostoti uThulani umzekelo nangoku na kwi previous post ka Mikhule Productions ndiyastate that uThulani abe ngumuntu ostoti that is why ndibuza ba udutyulwa ntoni khona ba bestoti na ebelanto my question is ba ebefuna ntoni amapolisa apha ebefuna ntoni amapolisa apha endlini because bathe xa bethetha bathi bafumene tip off ndabuza ithini le tip off bayifumeneyo abazi nayo bazothi ke ngoku egqibeleni ngokusebenza abantu bathi babezofuna iguns ndabuza bezifuna kubani iguns abachazela igama lomuntu abazifuna komuntu ngulakhi bezifuna kuThulani kanye bazifuna komtshana lo bendihleli nayo usavuye ababuyi nayo information so bamdubula elele ebhedini bamdubulela ebhedini eziba nawo ibona nawo kanje ukuze bamdubule ngaba mhlambi into nesizathu mhlambi into nawayenza because mina ke ndava ngoba ndincokola nani nisithi uba ngaba engathi wayekhangela izbags becimba mhlambi unatsi ukhona into ayikhuphayo eziba benithi ngathi into endicingelayo leba because uthola nje umuntu ongaboni unezbags I think ebe reacher for his bags zakhe for abona bakwenzeka ntoni na sekufika abantu bekhaba ecango hawo I think ba no reacher for his bags zakhe nazi specs zakhe ngakubonisa kaniphathele malume yabo ndiva engathi ukuthiwa likhona nekhoba apha likhona ikhoba lembombulo amapolisa bakhona ikhona ikhoba khani phene ikhoba yeli angeni nazi ngifuna la lena ndicinga iphele ndicinga noma mhlambe reacher specs zakhe enoba mhlambe le case le imnyama yangathi mhlambe ngumpu andiyazi andifuna uxoka yabo because ndiyacinga noma mhlambe ibe reacher yanto buti kaniboniselela lanto ise kule iphephe lemhlophe yebo nathi
so anikayibambi ngesandla anikayibambi ikhoba eni ngesandla silibambanga laloko sesalilinda silisemapoliseni i-IPD apho apho amapolisa abandiswa khona ngoba sifuna ukubambisa amapolisa ngale case senivule icase yona sivule icase i-IPD but i-IPD ayikabuyeli kuthi sixelele ayithe zafuna Monday ayikafuni namhlanje so umcuphi obusy le case in terms of communication akho communications special investigator Lonto yena umcuphi ophethe le case wasithethe naye ngalamhla akabuyeli kuthi since Friday. Okay, so ndikhe ndava ngathi kuthiwa kwa umzimba lo kuthiwa amapolisa zangafune uba ngaba nobone zange afune siubona sikawubona umzimba tu because mna nje umuntu wayelapha mna animazi noba anoxoka ndithi udutyulwe endawo nothulana animazi udutyulwe endawo nothulana yabo tata bengicela uvele man sikhe sive kuwe uthulana intoni kuwe uthulana umuntu akadade wethu ebe phansi kwami kwelikapa uthe ke ngento ezithile wazowela lapha kwaMakasi okay kuba mina ndifonelwe ngabe 25 ngabe 24 uba uthulana udutyulwe ndeza ke ngikhawuleza kuba noko akukho kude apha ukuza kwamkhawuleza ndikhawulelwe xa sezifikile ngizawureach igate ndikhawulelwe ipolisa elingumlungu ngicela uze ngapha la lindibuza into obana nindoni na apha ndizichaze nokuzalana kwami ndizalana njani na ndizichaze kuba ngumuntu akadade wethu lona so which means ufana uba ngonyana wami so ndive kuthiwa udutyule zoqonda loo nto lithi ke kumele ipolisa okwangoku anongena phakathi endlini basebhizi ndibuza mina yibhizi kwenziwa ntoni lithi leyo into ixakeke kakhulu phakathi ndizava mandime ndizawusiboniswa isidumbu ndothuke ke ngoku xa basithi bagqibile bayandibiza ndingene phakathi endlini ndifike ndibonisa isidumbu nje inhloko seyiphuma xa ndifuna ujonga ilani kwathi angowami lo msebenzi oba ndojonge amanxeba yonke into sizawuva ngomcuphi wami bambiza nguLonto intoni onguye ozandifonela so ke ngoku okokoko mina ndihleli apha ngoku ndijongene noba ndizasenza njani isidumbu kuba yonke le lisithi gqi nje ithi gqi kungekho kwamsebenzi oxhathisileyo endifumeneyo ngoku kunzima noba ndingazama amalungiselelo emingcwabo kuba la madoda uthatha umzimba athi aya nawo kwemoshali yawo mna yonke into ndizawufonelwa nguMiss Lot lo uphethe kuthiwa ngumcuphi wale case okwangoku ke ndisamjonga enkalweni ndiyafonelwa ekhaya kuyabuzwa uyenza njani ithini into namsalindele emapoliseni so imanjalo ke ngokulento usuka kulapho so niyifamily nithini nina nifuna ukuthini siyifamily sikakhulu thina sifuna amancedo uba sikwazi uthatha ithambo lethu solibeka kwamanye amathambo kuba ke ngoku ayikho enye into sinoba sayenza kuba ngoku nalo nokuphinda likwazi ukuziphendula lithi belithe ke ngoku into sifuna uba wenzeni kuba oko sikhula naye zange seva kuthiwa uneziguruguru ezinjini isothusile lelo into kuba ndithe ndibuza kulomama lo uphethe lo mcuphi mama ke ngoku njengoba nje ndingenayo kwamali yokuba ngaba ndingamngcwaba lo mntana ndingenza njani amancedo uye ukundiphendula kaka wathi yawuba nzima because lo muntu ulwe norhulumente andamnathetha ke ngokupheka andabinantetho ngokuphangeleleyo kuba xa kuthiwa ulwe norhulumente ndaqonda nami iyandoyikisa loo nto kodwa mna ndiziboni iimpawu zokuba ulwile umtshana norhulumente ndifuna uveza enye into ke bhuti wam ne ndifuna uveza enye into ne siyawabona amakhoba lanto yonke le nto babekudutyulweni icala lakhe amapolisa bendubule ngapha nansi ke ngoku bhuti wam amapolisa ngene kweli cala amapolisa andivale nelicango akho mngxunyo omgqobho obonisayo uba udubule yena njengamapolisa esithi ubadubule kuqala and ndilapha ke ekitchen endilelise ngesisu phaa ekitchen khange ndive sithonga esiqalayo because ndivele ndavala 5 shots etshoyo qha bamdubule 5 times bhuti wam sure ndivela 5 shots etshileyo mna qha yile ndiyibala yona ngoku ijonge 1 2
1 2 3 4 5 so ke ngoku khange ndive andiyazi ke le bayitshoyo bathi udubule eqala because ikhona into ebonakalisayo ba kwecala uye waqala wadubula naye kumbe singazange sebe ukuthi unono kwaNompu because bengamazi nobunompu. Okay. Ukongezelela apha ke bhuti wami kuye kwavuka nabanxusi apha wanibiza uphakanye ebuqaleni ezama undicacisela into yenzekileyo uthi kum ubavile xa bevula igate uthuka weva ukukhala icango uthuka khange ibe imizuzu emingaphi wabe sesiva izithonga zompu so ke ngoku into engixakayo noba ke ngoku uthulani ulwenini xana ebalisa lo sisi yonke le usuka kwayo uzomana kwayo kwakule ndawo uthi ngemva kokuba yabanqonqoza bazicela basingamapolisa ubuyabuza ba besisanivulela njani qha sanivulela njani niqale ngokutsho ngezithonga ngokunithi ningamapolisa uthi nisabe senibona ke ngunange light zabatyhini ngaye ngamapolisa bavula ngolodlobo ukuthi yonke nje lento ayivakali ba ulwengi ngomphu umzuzu